busaba menji bekenyoro kya mwakiage ngo sabo kwabera mwanchu mugeria ase location ya Nyatieko ward ya Nyatieko ebunge ya Kitutu Church South county ya Kisii ige mambi ya rero banyara ko bagwesokya nobororo bunge na kwenekia okorobeka no gotindika chiabisi chabagambi bechinsemecho unenchira ya moyo kogikeria egekore kyobosoko hasomongino oyomo arigetie goseria eamate yae kurwa senka yae unenchira ya mo yogochia konia endemere yo egento kyanyara ko bagekore ntariberera ritindi kerera abamenyi abo gwesokya na kogikeria gakore kyasebono basabire abagambi banyara ko bagwesokya unenchira ya mo yogochia kogayana umuchando bwendemero oyoganda takwenekirwa asenkeyo muri kitodipo nasanya nwarenga se chinsemecho nabono tuwarigania roboti regase inchira yo bikira abana akababukuri kuba se familia yemo barenge sobo akabareta baikira nyasawo baseseni banyori abana bamura bono kurwa butima itinga abakoreta mugondo baguchikoba abana banya bamurabo ime yekenyero kya mwakiage abana be yamateyemo nigo bono bagendereta gwetera amakongo maiga yokunywa mwago cha enkeyo no mungino yomo asego tebekana nga mungino yutale konyora bana Dominic yondie kijisembe njoma kebye se family babele togo jambi kwa jitu mungino tora abana abage wakinero wakinire moto somere te no te kirete iburu wakinire twabere bakabanda bane ono tware dire bake family aso mungino ya tweta sete ne tunya kolema kile bona nango onde birade na ala kute diwa taroro ada ke tupira ne so adwe ko magori bona ngai to bira na go dikeji ngai ko ajite ga toraba ke akine twabira banda bana ngai to go china to manyi gukwana nagati yabali babetekerori asengane yega kuri umwaka 93 abana aba nitutu abara tukurwa se akuru kunyansongo bo basi mwaka 93 era tu abara tute nuko atite tukatwara era nene abantu bakaraga bekero nanyo munuri ra kayubuya karana bona abana bakuru bakanywe bakareta tumwaka 93 ukwaruka no barukira bagoteira umwana umwe abutindikirwa oraso buri mubu ono nandu mungino yakira ko bagongere koni buri nigo bono bamuchirie abagambi bensemeyo watamire serikali na serikali ntoro chise ya toire teguti bakatotebiga yarenge chimatane moche iraundi no toje komira no mugambi no mudigo eriere tuacha twese tuna banyakenyoro twaikiro mugambi batwari sabari nande twalise nande litukoli ngao twalisire gosenkane bono le twa mwekenyoro ngoranto manyete bole mu abana tweto baros nginja bagambi mbachigete ngarero na lili tukoli to gukore gasi yubakadi yongo charenge mbachi tiko to excuse kende gionse to ikire girando to abakanyire ku saa 3 kiri bachigete kisimi cyabere wateja obisi cyabo cyasiekiru bono ntunto baroche umwana inchi oyo kagwaida kurwekenyoreke una moroche umati yonse niko bamuha bagenda bakamugonde speaker situ akanyakero babura badi saiti gento kare to gwato buli mubokorengana buna bwone tigwe chingaki babeire no gutaiwana ase kegetambe umuromoke asirita Dominic ningobona beire ka gogoserigwa asubugi mabwaye pigipigi na areko ende bantu mereta bantu bakangura bakangita bakantu gutomutaro bona na irane tinga ja kore gasi ya mjeko yoko bona abo kireke mambingo genda de gasi maya kanyora abantu sentadi ribe abantu abwate bae bajage tiko boli ngyo mumroyo kuwana baja kongite mete ba bakane mi ora babwa bangako mutuga kiarama na chieji gambwa mugambi nabo ade report yeyon ande no na renga wa na jitaba ko mugambi mo kena ngage ibije juno ajibwa to entarati Umentana yweni gobono abanyakenyero batigarete na maborio twekorere bina byeito na tokonyara twaikirega nyombe nyankoranga na batureti bakobera ororo no mugambi nkora bera ororo bono aya batureti aba bagenda ngayo mugambi agenda tabari rube bache mugonda ari batenene batokonya singe na barabu konyorore bakwegwe shota kuripoteria gitasinikia unambeya mukia getembe kuruiga ase esa location ya Mwamusioma egotuka imeye location ya Nyatieko imeye bunge ya Kitutu Church South ilitiria ne nkoro kwa dipon asanya